sinx sienx fim yiem siang-hnyangx. Sinx sienx fim yiem siang-hnyangx oc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc mingh taux da'juov yiemc. Da'yietv Bide Sou da'feix zaang 12 yiemc mingh taux 19 yiemc. I kang Ging-Sou yietc zungv yiem Bide Sou oc. Da'yietv Bide Sou da'faam zaang da'juov yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix oc, mbuo koi daaih mbuo mangc jienv, fai mbuo koi mbuo jaa-sic daaih mangc jienv duqv nyei. Mbuo m'zing nqaengc deix oc, mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh yaac duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv haih doqc deix oc, yie oix kuinx mbuo koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Naaiv Tin-Hungh gorngv tong taux Bide, Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux da'juov yiemc naaiv gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex ziouc duqv yietc liuz maiv lamh hnamv dorngx. Hnangv naaic mbuo ziouc haih siouc, maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc. Weic meih mbuo sienx, meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv, zuov taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei njoux en cuotv daaih. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc, maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv-nyungc kouv naanc nzauh camx baav. Naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Maiv gunv meih mbuo maiv gaengh buatc jiex ninh, meih mbuo hnamv ninh. Maiv gunv meih mbuo ih zanc mangc maiv buatc ninh, meih mbuo yaac sienx ninh ziouc za'gengh maaih orn-lorqc aqv. Zungv maiv maaih waac gorngv, weic zuqc meih mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux. Naaiv se weic meih mbuo nyei sienx fim. Bide ninh aengx borqv jienv gorngv yiem wuov Bide Sou da'feix zaang 12 yiemc mingh taux 19 yiemc, ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, ninh gorngv nzunc oc, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc meih mbuo zuqc buangh kouv haic nyei sic seix meih mbuo hnangv zuqc douz buov nor. A'jang ninh gorngv longc douz sinx mbuo nyei sienx fim, ninh gorngv mv zuqc mbuo buangh nyei sic hnangv douz buov nor. Yaac maiv dungx funx meih mbuo buangh nyei sic se ganh nyungc. Daaux nzuonx oix zuqc a'hneiv weic zuqc meih mbuo duqv caux Giduc juangc siouc kouv. Hnangv naaic Giduc nyei njang-laangc hinc cuotv wuov zanc, meih mbuo ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Se gorngv weic sienx Giduc meih mbuo zuqc mienh gorngv doqc, meih mbuo zuqc ziouc maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc Tin-Hungh njang-laangc nyei Singx Lingh caux meih mbuo yiem. Maiv dungx bun meih mbuo haaix dauh laaix daix mienh, zoux zaqc zoux waaic fai laamh zouh mienh nyei sic zuqc siouc kouv. Mv baac se gorngv meih mbuo laaix sienx Giduc zuqc siouc kouv, maiv dungx nyaiv, oix zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc meih mbuo duqv ndaam Giduc nyei mengh. Tin-Hungh jiez gorn siemv zuiz nyei ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh ganh nyei mienh oix zuqc siemv ndaangc. Se gorngv yiem mbuo jiez gorn zuqc siemv, maiv sienx Tin-Hungh nyei kuv fienx wuov deix, setv mueiz hnangv haaix nor? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv kuv mienh duqv njoux se ndongc naaiv aqv. Maiv sienx Tin-Hungh wuov deix caux zuiz-mienh oix hnangv haaix nor? Hnangv naaic ei Tin-Hungh nyei za'eix zuqc siouc kouv nyei mienh oix zuqc aengx zoux jienv kuv sic mingh yaac zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh, dongh zeix ninh mbuo daaih yaac kaux duqv wuonv wuov dauh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh meih se Tin-Hungh. Laengz zingh meih zoux nyei gong. Laengz zingh meih zoux jienv nyei gong. Laengz zingh meih mv lauh zoux yie mbuo nyei gong, Zaangc Diex. Yie mbuo hnangv Ging-Sou gorngv nor, sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem zuqc zitc, corc zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic, oix zuqc seix mangc gaax yie mbuo nyei sienx fim, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo mv zuqc sinx, yie mbuo sienx fim gengh mv haih cing, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo oix maaih sienx fim wuonv nyei, hnangv Hipv^lu Sou 11 zaang nyei mienh nor, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo yaac hiuv duqv gorngv yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo mv oix sinx yie mbuo nyei sienx fim, mv oix zuqc douz sinx. Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv sinx nyei ziangh hoc naaic gengh mv zeiz hungh hec. Zuqc douz sinx nyei ziangh hoc naaic gengh aqc nyei. Mv baac sinx liuz nyei sienx fim naaic gengh buatc duqv cing, buatc duqv mengh, yaac buatc duqv wuonv nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo buatc Ging-Sou mengh nyei zuqc sinx liuz, ninh mbuo gengh jaa hnamv Ziouv, jaa ei Ziouv, jaa nitv fatv Ziouv, jaa bungx hnyouv Ziouv, jaa ei Ziouv, Zaangc Diex. Zuqc sinx nyei mienh haih hnangv naaic. Yie mbuo buatc Hipv^lu Sou 11 zaang nyei mienh, hnangv yie mbuo gorngv nor, nzutv zunv doqc taux ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo mouz laanh mienh oix zuotc ninh mbuo nyei maengc nyei. Mv baac se gorngv yie mbuo doqc muonc yie mbuo Ging-Sou, yie mbuo buatc taux ninh mbuo zuqc sinx nyei gengh ziex nyungc naaic, yie mbuo gengh hnamv zaaic. Mv baac laengz zingh Ziouv tipv sienx fim bun ninh mbuo, bun ninh mbuo haih sienx duqv wuonv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei. Zaangc Diex, weic naaiv tov Ziouv bun yie mbuo haih maaih sienx fim wuonv yiem Ziouv, bun yie mbuo sienx fim gauh cing, weic zuqc meih duqv sinx liuz, bun yie mbuo sienx fim gauh zien, gauh wuonv, gauh dingc, gauh bieqc bou, gauh ziepc zuoqv, weic zuqc yie mbuo nyei maengc zanc-zanc zuqc douz sinx yie mbuo nyei sienx fim. Yie mbuo nyei Ziouv hnangv daav nyaanh zaangc nor, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv yie ganh se mv zeiz daav jiex nyaanh nyei mienh. Mv baac zinh ndaangc yie buatc mienh daav nyaanh, ninh mbuo longc douz sinx ninh mbuo ziex nyungc nyaanh, Zaangc Diex, ziex nyungc jiem. Mv gunv gorngv zien nyei nyaanh, zien nyei jiem, jaa sinx jaa zien, Zaangc Diex. Weic naaiv yiem yie mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Ziouv, meih oix sinx yie mbuo weic bun yie mbuo oix gauh zien, gauh ziepc zuoqv nyei sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv, Zaangc Diex, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc sic yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv goux jienv yie mbuo. Weic naaiv Ziouv nyei en gengh longx haic. Yie mbuo jangx duqv yaac zieqv duqv gorngv yie mbuo duqv zueiz jienv naaiv mienh. Ziouv nyei en gengh longx gorx nzie jienv yie mbuo, bun yie mbuo nzuonx daaih taux naaiv daaih buoqc zaangc. Yaac jangx taux ziex laanh mienh dongh ninh mbuo mv haih nzuonx naaiv daaih buoqc zaangc wuov deix, Zaangc Diex. Ziouv cau fiem taux ninh mbuo, Ziouv hnamv ninh mbuo, maaih ziex dauh buangh zuqc ziex nyungc sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv tov Ziouv tipv sienx fim bun ninh mbuo haih sienx wuonv, dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei funx benx sinx ninh mbuo nyei sienx fim. Sinx liuz bun ninh mbuo gauh zien, gauh ziepc zuoqv, gauh nitv fatv Ziouv oc. Zaangc Diex, maaih camv nyei hiuv duqv zuqc sinx nyei ziangh hoc haih tuix bouc. Weic naaiv tov Ziouv goux jienv beu jienv ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux orqc, mbuo hnangv mbuo baaux nyei nzung, hnangv mbuo buatc taux Ging-Sou nor orqc, sienx fim naaic gauh jaaix jiex jiem. Haaix nyungc gauh jaaix jiex jiem orqc? Mbuo baaux diuh nzung orqc, sienx fim gauh jaaix jiex jiem. Mv baac sienx fim ndongc naaiv jaaix orqc, mv baac zuqc sinx. Zuqc sinx weic zuqc haaix nyungc? Mouz laanh mienh, mv maaih mienh gorngv yie mbuo mv oix maaih sienx fim. Mbuo mouz laanh mienh oix maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Mbuo oix maaih sienx fim yiem Yesu Giduc. Mv baac haaix nor duqv sienx fim naaic, hnangv mbuo nor, haaix dauh oix dangh zien jiem nyei. Mbuo nyei zien jiem maaih deix ninh mbuo dangh jienv orqc, mbuo maaiz ziangh hoc ninh mbuo gorngv 99.9 nor, mbuo buatc taux aav lamh zien jiex orqc, mv baac mv gengh zien jiex. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Corc maaih deix jiem nqaiv yiem wuov, maaih deix nyaanh nqaiv yiem wuov nyei. Oix zuqc sinx, jaa sinx jaa zien, mv baac mv haih sinx duqv hnangv nor. Mbuo nyei sienx fim yaac hnangv nor, zorqv mbuo sinx liuz sienx fim naaic, mbuo buatc cing nyei yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Weic naaiv yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, Tin-Hungh longc haaix nyungc sinx meih mbuo orqc? Jiex daaih naaic, maaih deix gorngv, Ov, Tin-Hungh longc baengc sinx. Maaih deix gorngv longc domh wuon-baengc sinx. Maaih deix gorngv longc domh hieh guaiv baengc sinx. Mv maaih haaix nyungc orqc sinx duqv mbuo, ndongc duqv mbuo gorngv, ndie-sai gorngv mbuox mbuo gorngv orqc, meih mbuo maaih mbu'ziex hlaax nyieqc ziangh hnangv aqv. Hnangv nor nor gengh sinx duqv mbuo hnangv nor ziangh. Maaih deix orqc longc kouv naanc sinx, maaih deix longc mienh sinx, maaih deix longc mienv sinx, maaih deix longc hungh jaa sinx mbuo nyei sienx fim. Mv gunv Ziouv longc haaix nyungc sinx mbuo orqc, mbuo zuqc sinx nyei ziangh hoc naaic, mbuo hiuv duqv dingc gorngv orqc, mbuo oix zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo maengc ziangh hoc naaic, mbuo zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh, zuqc sienx ninh, mv zeiz leih go, mv zeiz tuix bouc. Maaih mienh camv nyei orqc, zuqc sinx nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo mingh leih go Ziouv. Ninh mbuo guaix Ziouv hnangv nyungc zeiv orqc. Meih buangh zuqc domh wuon-baengc hnangv COVID baengc nor, maaih deix buangh daaih kouv nyei, bun ninh mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh, bun ninh mbuo bangc kaux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh njoux ninh mbuo, ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, diemv diemv qiex ninh mbuo maaih naaic Tin-Hungh bun daaih. Yietc diemv jiex diemv jiex ninh mbuo jaaix weic zuqc ninh mbuo tauv qiex mv cuotv. Mv baac maaih deix butv nyungc baengc daaih ninh mbuo guaix Tin-Hungh, zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv tengx ninh mbuo, mv dangv jienv, zoux haaix nyungc Tin-Hungh ninh mbuo henv, mv baac maaih wuon-baengc. Ninh mbuo mv zieqv gorngv Tin-Hungh longc wuon-baengc haih sinx ninh mbuo. Sinx jienv nyei ziangh hoc naaic, mun nyei ziangh hoc, kouv nyei ziangh hoc, nzauh nyei ziangh hoc naaic, mv hungh hec bun haaix dauh. Zuqc sinx nyei ziangh hoc naaic, nzunc baav naaic zungv haaix jangx Tin-Hungh leih go mbuo nor, mbuo buangh zuqc kouv naanc ziangh hoc naaic, nzunc baav mbuo ganh yietc dauh lengc nyei, hnangv ih jaax hnoi mbuo yiem jienv ndie-sai biauv orqc. Hmuangv doic mv haih daaih mangc mbuo, mv maaih haaix dauh mienh daaih yiem mbuo ga'hlen, mbuo haaix jangx Tin-Hungh zungv mv cau fiem taux mbuo fai haaix jangx Tin-Hungh zungv leih go mbuo mv nyungc hnangv nor. Hnangv yie gorngv lorqc, mv maaih haaix dauh mienh zuqc sinx nyei ziangh hoc. Dongh sinx nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo oix orqc. Mv baac se gorngv ninh mbuo haih mangc duqv taux hoz nqaang zuqc sinx liuz nyei ziangh hoc, ninh mbuo haih mangc duqv hoz nqaang nor, sinx nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo haih diev duqv dongh ninh mbuo zuqc sinx nyei. Kungx oix sinx orqc. Hnangv yie gorngv lorqc, kungx oix sinx hnangv. Mv maaih haaix dauh oix sinx lorqc. Mv baac kungx sinx hnangv orqc, haih bun mbuo gauh zien gauh wuonv. Se gorngv mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh, mbuo doqc Ziouv nyei waac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv leih go mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh cau fiem taux mbuo, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Hnangv nor nor, dongh mbuo buangh zuqc nyungc sic nyei ziangh hoc nor, mbuo nitv fatv Tin-Hungh. Yie maaih dauh doic nor yiem ganh norm guoqv orqc. Yie caux ninh gorngv waac a'hmuangx orqc. Ninh auv mingh wuov poux zoux gong nzuonx. Liuz ninh gorngv ninh zuqc leih jienv lorqc, ninh mbuo nzuonx taux laangz nor, ninh mbuo zuqc yiem jienv lengc nyei 10 hnoi. Yie gorngv 10 hnoi nor meih maaih qangx longx gorngv doqc Ging-Sou loh. Weic zuqc maaih dauh doic nor yiem ganh norm laangz orqc, Janx wuonx jienv ninh 3 hlaax nyieqc mv bun cuotv ga'nyiec ka'lau weic zuqc domh wuon-baengc taux orqc. Ninh gorngv ninh doqc duqv buo nzuonx Ging-Sou. Ninh hnangv nor gorngv bun yie orqc, liuz nuqv taux yie ganh nyei maengc, fongv taux yie ganh nyei maengc. Hnangv nor yie mv baac gengh zuqc jienh doqc. Se gorngv mbuo bueix jienv biauv mbuo mv longx daaih mbuo zoux haaix nyungc orqc? Mbuo bueix jienv ngopv Tin-Hungh, ngopv hmuangv doic, laaic naaiv laaic wuov, guaix naaiv guaix wuov fai mbuo bueix jienv wuov liuz mbuo lorz qangx muangx doz. Mbuo m'zing mun kouv orqc, mbuo mv haih doqc nor, mbuo bungx jienv longc m'normh muangx doz. Lungh muonz zanc mbuo bueix m'njormh mbuo bungx jienv muangx doz. Naaiv naaic hnangv nor ih zanc mbuo maaih naaiv deix jaa-sic hnangv nor, mbuo doqc Ziouv nyei waac, mbuo hoqc Ziouv nyei waac, mbuo hiuv duqv gorngv zuqc sinx naaic longx nyei bun mbuo. Sinx jienv nyei ziangh hoc naaic mv maaih dauh gorngv naaic longx lorqc, mv baac zuqc sinx baac liuz mbuo hiuv duqv naaic longx nyei. Tin-Hungh longc mbuo buangh zuqc nyei sic sinx mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo nyei sienx fim, gaatv guangc dongh bun mbuo nyei sienx fim mau nyei dorngx orqc. Haaix nyungc nor mbuo buatc taux mbuo buangh zuqc sic mbuo nyei maengc aav lamh taux ziangh hoc nor, bun mbuo zaah taux haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yiem mbuo maengc, haaix nyungc dongh mbuo zuqc gaatv guangc, mbuo zuqc guangc. Haaix nyungc haih huv nyei dorngx mbuo zuqc gaatv guangc. Sinx liuz nyei sienx fim naaic, mbuo buatc lorqc hnangv hoqc linc yiem lingh wuonh nyei jauv. Sinx liuz sienx fim se hoqc linc yiem lingh wuonh nyei jauv. Sinx liuz nyei sienx fim naaic mv daan gauh cing mv baac gauh wuonv. Mbuo buatc taux naaic zorngv cing nyei hnangv nor, da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux sinx sienx fim nyei eix leiz. Sienx sienx fim naaic maaih haaix nyungc eix leiz orqc? Bide ninh hnangv nor gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc. Meih mbuo oix zuqc orn-lorqc. Maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc camv nyungc kouv naanc nzauh caamx baav. Yiem naaiv baamh gen naaiv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, zuqc sinx nyei jauv orqc, siouc kouv jauv, zuqc seix zuqc nzauh nyei kouv naanc jauv naaic benx caamx baav hnangv. Mv baac mbuo zuqc orn-lorqc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc, zuqc sinx, zuqc seix, zuqc siouc, zuqc nzauh nyei ziangh hoc, Bide gorngv mbuox mbuo oix zuqc orn-lorqc. Naaiv naaic doix-dekc taux baamh mienh nyei, mbuo zuqc sinx, zuqc seix, zuqc kouv ziangh hoc naaic, mbuo haaix jangx mbuo ngopv, mbuo guaix, mbuo nqemh. Pou-tong mienh hnangv nor. Mv baac Bide gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo oix zuqc orn-lorqc. Naaiv yiemc Ging-Sou yiem Janx-Gikc waac naaic benx hatc nyei waac. Mbuo mienh waac naaic gorngv oix zuqc orn-lorqc naaic. Oix zuqc naaic mv zeiz gorngv meih oix fai mv oix duqv nyei nyungc aqv. Janx-Gikc waac naaic ninh mbuo fiev jienv mengh nyei, ninh mbuo nyei eix leiz naaic heuc imperative oc. Ninh mbuo verb naaic imperative. Maaih eix leiz gorngv naaic benx hatc, meih zuqc zoux. Meih zuqc zoux. Weic naaiv weic haaix nyungc oix zuqc maaih orn-lorqc. Oix orn-lorqc yiem zuqc seix ziangh hoc, zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, zuqc nzauh nyei ziangh hoc, meih zuqc maaih orn-lorqc. Hnamv zaaic oc, sienx Yesu mienh hnangv haaix nor dongh buangh zuqc mv deix sienx Yesu mienh zuqc sinx nyei ziangh hoc, aqc duqv buatc, aqc duqv mengh baeqc gorngv mbuo oix zuqc maaih orn-lorqc, mv baac Ging-Sou hatc heuc mbuo oix zuqc orn-lorqc. Hnangv haaix nor oc? Orn-lorqc se maiv zeiz gorngv maiv maaih sic. Orn-lorqc se maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei sic. Yiem mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mbuo maaih orn-lorqc gorngv weic zuqc mbuo buatc Yesu zoux gong yiem mbuo nyei maengc, Yesu gunv jienv sic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo buatc fangx nqaengc jiex nor, Yesu bueix jienv nzangv, yie kungx longc naaiv norm waac-fangx oc. Yesu bueix jienv nzangv-ndiev, sai-gorx mbuo yiem jienv gu'nguaaic, wuom-laangc daaih maaih sic cuotv daaih, ninh mbuo yiem koiv nyei mienh, zorqv mbiauz mienh, mbuo gorngv, O, yie mbuo daic ziangx aqv, yie mbuo daic ziangx aqv, heuc Ziouv jiez sin daaih. Ninh gorngv, Ziouv aac, meih mv cau fiem taux yie mbuo fai? Yie mbuo daic loh. Yesu jiez sin daaih hatc mbiungc nziaaux, mbuo buatc dingh nzengc. Sai-gorx mbuo mbuoqc horngh gorx, mbiungc nziaaux zungv muangx ninh. Mbuo Tin-Hungh zeix daaih mbuo oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv, mbuo gauh fatv oix zuqc muangx ninh. Ninh mbuo mbuoqc horngh Tin-Hungh gueic njiec mingh zieqv duqv naaic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo maaih orn-lorqc yiem nyungc-nyungc sic, weic zuqc mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei sic, gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu longc mv deix sic sinx mbuo, sinx mbuo nyei maengc oc. Mbuo nyei maengc hnangv nor zuqc sinx. Sinx wuov joux waac naaic refine fai janx nyei waac purify. Maaih eix leiz gorngv zorqv guangc nqoi, bun nqoi zien caux jaav nyei, zorqv nqoi cing-nzengc nyei caux mv cing-nzengc nyei, zien nyei caux mv zien nyei, bun nqoi doic. Hnangv mbuo gox baan mbuo daav nyaanh nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo longc douz buov nyaanh daaih oc, buatc nyaanh mbueix daaih oc, nyaanh yuqc daaih, nyaanh nqaiv cuotv daaih liemh mbuo zorqv nyaanh nqaiv caux zien nyaanh leih nqoi doic. Sinx naaic eix leiz naaic hnangv nor oc. Weic naaiv oc, liuz wuov nzunc hnoi nor bun zien nyaanh gauh zien, zien jiem gauh zien. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo zuqc sinx nyei coc naaic bun mbuo zien-zien nyei sienx Tin-Hungh. Hnangv Bide gorngv yiem Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc gorngv, naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien sienx. Zien-zien nyei sienx, sienx fim gauh jaaix jiex jiem, maiv gunv jiem haih zitc, corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim. Hnangv naaic oix zuqc sinx mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo. Mv zeiz ih zanc oc. Maaih camv nyei ninh mbuo zuqc sinx, sinx sienx fim, gorngv, O, sinx baac yie duqv zingh nyeic wuov zanc aqv. Mv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv zuov taux Yesu daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Camv nyei, yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc sinx nyei ziangh hoc, sinx jienv nyei ziangh hoc, sinx baac liuz mbuo mv duqv sinx nyei fuqv. Hnangv douz sinx buov guangc jiem-nqaiv nyaanh nqaiv nor, sinx liuz mbuo nyei sienx fim. Sic naaic tengx mbuo zorqv guangc. Ninh gorngv eix leiz naaiv, sic naaic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc naaic tengx mbuo zorqv guangc dongh waaic nyei oc, waaic nyei yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo haaix zanc duqv longx nyei sic nor, mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh oc. Hnangv mbuo baaux yietc nzung, maaih norm jiu-baang, mbuo gorngv taux norm jiu-baang daic nyei jiu-baang nor, mbuo gorngv nyungc-nyungc yie maaih nzoih, yie mv qiemx zuqc haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh gorngv meih zungv meih mv hiuv duqv. Mbuo buatc maaih camv nyei jiu-baang naaic nor, ninh mbuo laaic duqv nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nzoih. Se gorngv nyungc-nyungc mbuo maaih nzoih nor, mbuo mv hiuv duqv jaaix. Se gorngv mbuo sin mv maaih baengc, mbuo mv hiuv duqv gorngv taux tin-dorngh nyei ngorc. Sinx sienx fim maaih eix leiz gorngv sinx guangc zuiz, bun nqoi cing-nzengc caux mv cing-nzengc nyei, zien caux mv zien nyei, longx caux waaic yaac zuqc bun nqoi. Hnangv mbuo baaux nzung, diuh diuh nzung, ih hnoi mbuo baaux nzung oc, hnangv nor. Sinx mbuo nyei sienx fim naaic hnangv nor. Hnangv jiem sinx liuz gauh zien, sienx fim sinx liuz yaac gauh zien. Taux Yesu Giduc daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo. Hnangv nor mbuo zuqc sinx nyei mienh yiem naaiv nor, mbuo zuov jienv Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc. Jiem sinx buatc cing, sinx liuz gauh maaih jaax-zinh. Mv deix jiem naaiv gauh zien deix nyei jiem. Mv baac Tin-Hungh sinx mbuo, liemh zeih mbuo mv buatc longx nyei sic. Jiem caux mbuo nyei sinx naaic hnangv fih hnangv nyei oc, mv baac yietc nyungc mv fih hnangv hnangv nor. Sinx jiem nor, sinx baac mbuo buatc jiem gengh nqoi yangh nyei. Mv baac mbuo nyei sienx fim oc, sinx baac maaih camv nyei mbuo mv duqv zingh nyeic. Zuov taux Yesu daaih da'nyeic nzunc, Tin-Hungh longc ziex nyungc oc, naanc zingh, ging-borqc nyei jauv, kouv naanc nyei jauv sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gauh haih sienx wuonv, bun mbuo mangc gaax mbuo nyei sienx fim se zien fai mv zien. Se gorngv mbuo nyei sienx fim naaic mienh mv zanc-zanc ging-borqc oc, nor mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv mbuo gauh sienx wuonv. Zien nor, sienx liuz nyei jaa zien. Se gorngv mbuo nyei sienx fim zien nor, mienh ging-borqc, ging-borqc liuz mbuo corc jaa sienx wuonv. Zien jiem naaic hnangv nor nyei, zien jiem naaic jaa buov, jaa cing, jaa zien. Zien sienx fim yaac hnangv nor, jaa zuqc sic, jaa zuqc naanc zingh, jaa zuqc ging-borqc, jaa zuqc kouv naanc, jaa zuqc seix jauv, jaa zuqc sinx oc, jaa sinx jaa zien. Mv zien hnangv nor, ih zanc mbuo buatc maaih mienh dangh jienv ziex nyungc jaa nyaanh wuov. Ziex nyungc jaa nyaanh oc, mv zien nor buov naaic waaic mi'aqv oc. Mv zien nyei nor, mbuo sinx fai buov nor waaic nzengc mi'aqv. Buov naaic cui nzengc mi'aqv. Fih hnangv yaac mbuo nyei sienx fim se gorngv mv zeiz yiem Yesu nor, mbuo buangh zuqc sic naaic mbaang nzengc mi'aqv, weic zuqc mbuo nyei gorn-ndoqv mv zeiz wuonv yiem Yesu Giduc nyei waac Ging-Sou. Haiz liuz Ziouv nyei doz nyei mienh ei jienv Ziouv nyei waac zoux orqc, ceix gorn-ndoqv wuonv yiem la'bieiv-baengh, la'bieiv-mbaengx, maaih sic daaih, maaih mbiungc-nziaaux daaih, maaih loz daaih. Mv gunv maaih haaix nyungc sic orqc, ninh mbuo wuonv nyei. Jaa maaih sic, jaa bun cing gorngv ninh mbuo gorn-ndoqv wuonv. Jaa sinx bun cing gorngv ninh mbuo jaa zien. Hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, Ndaawitv Hungh Diex ninh hnangv nor gorngv, Yie maiv gaengh zuqc kouv wuov zanc, yie baamz zuiz zoux dorngc, mv baac ih zanc yie ei jienv meih nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 67 yiemc. Ndaawitv Hungh Diex mbuo buatc lorqc, ninh mv gaengh buangh zuqc kouv naanc, aav lamh daic ziangh hoc orqc. Ninh zungv hnangv nor orqc, ninh nyei maengc mbuo buatc taux ninh zuqc kouv ziangh hoc naaic ninh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Mv baac dongh ninh zuqc kouv nyei ziangh hoc orqc, ninh sai zieqv duqv Tin-Hungh, sai goiv hnyouv nzuonx daaih ei jienv Ziouv. Maaih deix mienh orqc, ninh mbuo zuqc buangh zuqc kouv naanc nyei sinx orqc, liuz bun ninh mbuo sai zieqv duqv, sai goiv hnyouv nzuonx daaih. Maaih deix mienh orqc, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc liuz, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx aqv orqc, ninh nor wuov zuqc hnoi naanc zingh jiex liuz, ninh mbuo aengx nzuonx loz mi'aqv. Ninh mbuo mv zien sienx. Mv gaengh zuqc sinx zuqc kouv, maaih mienh camv nyei zoux zuiz. Zuqc sinx liuz nor ninh mbuo haih goiv hnyouv. Maaih deix sinx liuz nor goiv hnyouv mingh wuov douc aqv. Maaih deix zuqc sinx liuz, goiv hnyouv caamx baav liuz aengx nzuonx loz mi'aqv. Maiv gunv weic haaix diuc, se gorngv mbuo buangh zuqc nyei orqc, mbuo mangc gaax Tin-Hungh longc mv deix sic sinx mbuo nyei maengc. Ih hnyangx orqc, 2022 naaiv maaih ziex nyungc oix daaih sinx taux mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc mbenc jienv orqc, maaih ziex nyungc oix daaih sinx yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mv deix naaiv hnangv mbuo se gorngv mbuo zien sienx Tin-Hungh mienh jaa sienx, jaa sinx, mbuo horpc zuqc jaa sienx wuonv. Naaiv jienv nyei, haaix gorngv lorqc, mv gunv weic haaix diuc, se gorngv mbuo buangh zuqc, gunv mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor sinx mbuo nyei sienx fim, liuz bun mbuo sienx fim hnangv nor wuonv yiem Tin-Hungh, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mv dungx leih go Tin-Hungh. Sienx fim se benx ndorqc taux lingh wuonh nyei wangc siangx. Mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx fai mv wangc siangx naaic, mbuo zuqc sinx nyei ziangh hoc naaic hnangv nor. Lingh wuonh wangc siangx nor zuqc sinx, mbuo jaa wangc siangx. Mv gunv gorngv Ging-Sou gorngv mbuo nyei sin hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei lingh wuonh henv jienv faaux nor, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Weic naaiv sienx fim, sienx fim se benx ndorqc yiem mbuo lingh wuonh wangc siangx fai mv wangc siangx. Sienx fim mv zeiz ndorqc yiem mbuo gorngv nyei waac, mv baac yiem mbuo zoux nyei sic caux mbuo ziangh nyei maengc. Meih gorngv meih maaih sienx fim nor, mv zeiz gorngv yiem meih gorngv gorngv meih maaih sienx fim, mv baac meih haaix nor ziangh doix-diuc dongh meih sienx yiem naaiv Ging-Sou. Naaiv hnangv nor, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Yaagorpc Sou ninh gorngv 2 zaang 17 yiemc, mbuo haiz oix zuqc ei jienv zoux. Yaagorpc Sou 1 zaang 22 mingh taux 24. Ei naaic jienv gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo sienx ei. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuo sienx ei jienv Ging-Sou, sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Naaiv naaic sienx Yesu mienh naaic hnangv nor, sienx Ging-Sou mv daaih Yesu naaic hnangv nor orqc. Ging-Sou mv daaih Yesu naaiv zorqv mbuo zaah nor, ninh oix mbuo hiuv duqv ninh nyei mouz deic. Ninh hiuv duqv, mv daaih gorngv hiuv duqv mouz deic hnangv, oix mbuo ziangh ei jienv ninh zeix mbuo nyei mouz deic. Da'nyeic nyungc mbuo orqc, mbuo mangc gaax hnangv haaix nor sinx mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo oix sinx sienx fim nor, hnangv haaix nor sinx? Ei Tin-Hungh nyei waac sinx sienx fim. Da'yietv jiex nyungc orqc, Tin-Hungh longc ninh nyei waac sinx mbuo nyei sienx fim. 1 Bide Sou 1 zaang 22 mingh taux 23, meih mbuo ei jienv zien leiz zoux ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih, yaac za'gengh hnamv sienx Yesu nyei gorx-youz. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv laanh hnamv laanh. Meih mbuo se hnangv siang-yungz jiex daaih, maiv zeiz yiem haih daic nyei buonv yungz, se yiem maiv haih daic nyei buonv yungz, weic zuqc meih mbuo kaux Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv nyei doz ganh siang-yungz jiex. Ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac orqc, sinx mbuo nyei sienx fim. Naaiv yiemc Ging-Sou dorh jangx mbuo doqc nyei 1 Bide Sou 1 zaang 22 mingh taux 23 orqc, njaaux taux mbuo gorngv oix sinx jiex nyei sienx fim naaic oix zuqc benx siang-yungz jiex daaih mienh. Siang-yungz jiex daaih mienh se haih maaih sinx jiex nyei sienx fim. Mv daan hnangv, mbuo zuqc ei jienv zien leiz bun Tin-Hungh nyei waac sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo baac longc douz nor, mbuo baaux taux Ging-Sou nyei waac hnangv Tin-Hungh nyei douz, singx douz douz nor, mbuo baaux diuh nzung oc, singx douz douz Tin-Hungh nyei douz nor, mbuo baaux taux haaix nyungc? Tin-Hungh nyei waac. Dorh Tin-Hungh nyei waac daaih sinx mbuo nyei sienx fim. Maaih leiz gorngv mbuo mangc gaax mbuo ziangh mbuo zoux nyei, liemh mangc gaax Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv. Tin-Hungh waac gorngv daaih mbuo ziangh doix-diuc nyei fai? Mv doix-diuc nor mbuo borh Tin-Hungh waac daaih oc, mangc gaax hnangv nor bun mbuo haih zorc, bun mbuo haih zorqv guangc dongh waaic nyei, huv nyei gaatv guangc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor, haih gaatv taux mbuo nyei mbungv fim mbungv daux, haih gaatv dongh haaix nyungc waaic nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou naaic buangv nzengc sinx fim nyei, sinx sienx fim nyei nyungc zeiv oc. Yie oix nzamc deix bun mbuo muangx taux haaix dauh mienh duqv sinx oc. Mbuo doqc Hipv^lu Sou 11 zaang nor mbuo buatc sienx fim nyei mienh. Mv baac ninh mbuo haaix nor duqv sinx oc, ninh mbuo nyei sienx fim naaic haaix nor sinx, mbuo doqc loz-ngaengc waac, doqc siang-ngaengc waac buangv nzengc. Da'yietv jiex laanh mienh zoux nyungc zeiv oc, Tin-Hungh sinx Apc^laa^ham nyei sienx fim. Lengc jeiv nyei yiem wuov Mo^li^yaa Mbong oc. Mv dauh mienh gox nzengc, mv haih maaih fu'jueiv. Liuz ninh hnangv nor zoux baac mv muangx Tin-Hungh waac zoux duqv fu'jueiv baac, mv baac Tin-Hungh laengz jienv gorngv oix bun meih fun-faqv buangv lungh ndiev. Liuz zoux gorngv ninh gox nzengc oc, Tin-Hungh laengz jienv bun ninh duqv dauh fu'jueiv, duqv dauh dorn daaih ninh gengh hnamv gorngv dauh dorn. Ninh hnamv dauh dorn zungv gauh camv hnamv Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh gorngv, hnangv nor meih dorh mv dauh dorn mingh ziec bun yie. Naaiv ninh mv haiz jiex oc, mv buatc jiex oc. Zaangc zienh mienh zoux mv baac Tin-Hungh mienh naaic ninh mv hnangv nor zoux. Mv baac ninh hnamv mengh baeqc, mv baac Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox ninh. Liuz ninh dorh jienv ninh dorn faaux norm mbong mingh oc. Ninh dorn gorngv, Die aah, mbuo dorh jienv zaangh daaih, dorh jienv douz daaih, mv baac ziec nyei ga'naaiv yiem haaix? Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh dorn, O, mv zuqc nzauh lorqc, Tin-Hungh ganh liuc leiz. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh dorh meih dorn mingh ziec naaic, ninh dorh jienv ninh dorn mingh oc. Liuz dorh mingh taux zorqv zaangh an jienv, zorqv ninh dorn bueix jienv, zorqv nzuqc daaih nzopv ninh dorn aqv oc. Tin-Hungh gorngv, Dingh, yie buatc meih sienx fim. Sinx liuz yie sienx fim dongh naaic aqv. Saeng-kuv yiem mv maengx lomh mbiorqc oc, zorqv daaih ziec duqv mi'aqv. Buatc naaiv saah? Sinx nyei sienx fim naaic hnangv nor. Weic naaic Tin-Hungh gorngv Apc^laa^ham caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zuqc sinx nyei sienx fim. Mv daan ninh hnangv oc, mbuo buatc Yopv oc. Yopv buangh zuqc kouv naanc sinx nyei sienx fim. Yiem wuov norm lungh ndiev nyei ziangh hoc mv maaih haaix dauh gan longx Tin-Hungh hnangv Yopv nor. Yopv naaic yietc dauh kuv mienh, zoux cing-nzengc nyei sic gan longx Tin-Hungh. Mienv oc mangc piex. Mienv gorngv, Dauh mienh naaic, ninh gan longx meih naaic weic zuqc meih ceix fuqv bun ninh hnangv lorqc. Hnangv nor zorqv nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei. Nyungc-nyungc meih zorqv nzengc maaih nyei nor ninh houv meih lorqc. Mienv hnangv nor gorngv oc. Ninh zorqv nzengc nyungc-nyungc, mv baac Yopv mv hnangv nor zoux. Yopv gorngv, Meih goux jienv ninh nyei wuov hnangv nor, mv daan hnangv nor oc, mv daan gorngv zorqv nzengc ninh maaih nyei ga'naaiv, ninh hmuangv doic, fu'jueiv, zengc ninh auv, ninh ganh nyei sin butv butv baengc daaih, zungv juv jiex ga'hlen zungv mangc piex ninh, mbiec ninh. Daaih ninh houv meih lorqc. Yopv corc gorngv, Yie cuotv seix la'gaengv, nzuonx seix la'gaengv. Mbuo buatc ninh buangh zuqc kouv naanc sinx ninh sienx fim. Mbuo buatc taux cing nyei, mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo sienx wuonv Ziouv naaic bun mienv sekv oc. Bun mienh sekv, bun mienv sekv, dongh ninh mbuo ki Tin-Hungh nyei mienh. Mv daan gorngv Yopv ninh buangh zuqc naanc zingh kouv naanc sinx ninh sienx fim, buangh zuqc baengc sinx ninh sienx fim oc. Maaih dauh hungh nor heuc He^se^kaa^li^yaa. Ninh butv baengc aav lamh daic aqv, sinx ninh sienx fim. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Meih daic aqv. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Meih daic aqv. Liuc leiz ziangx meih nyei biauv zong, liuc leiz ziangx meih jaa-dingh jaa-dorngx, meih daic aqv. Meih butv baengc daic aqv. Ninh nyiemv oc, ninh gorngv, Ziouv aah! Zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc yie sienx meih. Ninh mv tov Tin-Hungh borqv ninh nyei maengc oc, mv baac ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh korv-lienh ninh. Tin-Hungh sinx ninh sienx fim oc, bun ninh aengx ziangh 15 hnyangx. Tin-Hungh gorngv, Yie bun meih ziangh 15 hnyangx. M'deix 15 hnyangx mingh wuov douc oc, ninh mv gan longx Tin-Hungh. Wuov ndaangc hingv ninh gan longx Tin-Hungh, Tin-Hungh bun ninh ziangh duqv 15 hnyangx mingh wuov douc ninh hnangv nor zoux oc. Ninh zoux waaic dorngc Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc hnangv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo ziangh duqv ndongc haaix lauh nor, mingh wuov douc naaic mbuo mv ziangh longx, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic ih hnoi haih benx mbuo nqa'haav laai hnoi mbuo se ziangh gauh longx. He^se^kaa^li^yaa se hnangv nor butv baengc aav lamh daic sinx ninh sienx fim. Hnangv nor Ye^le^mi ni oc, Ye^le^mi oc zuqc yiem kuotv. Yiem kuotv sinx ninh sienx fim. Mv dauh naaiv douc Tin-Hungh nyei waac mienh, douc ei jienv Tin-Hungh nyei waac yietc mouh setv, hungh nzorng, deic-bung nzorng ninh, zorqv ninh zoi njiec kuotv, dongh ninh mbuo jaiv buoz doz nyei kuotv, sin ndopv huv nzengc. Mangc gaax ninh corc sienx Tin-Hungh nyei fai, corc ei jienv Tin-Hungh douc Tin-Hungh nyei waac nyei fai. Mienh ndongc naaiv nzorng ziangh norm deic-bung, hungh nzorng nzengc, yietc zungv nzorng nzengc, mv baac ninh corc douc Tin-Hungh nyei waac fai oc. Ninh ei jienv Tin-Hungh waac, Ye^le^mi zuqc sinx ninh nyei sienx fim. Hnangv nor mbuo mangc gaax Ndaa^ni^en oc. Ndaa^ni^en mbuo buatc taux ninh nyei sienx fim oc. Mv nyanc ziec daaih nyei miuc-fangx ga'naaiv, mv nyanc ziec mienv nyei ga'naaiv, mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh ceix fuqv bun ninh. Mv baac ninh hnoi-hnoi daux gaux oc. Liuz ninh mbuo noic mv duqv ninh, ninh win-wangv noic mv duqv ninh gorngv haaix dauh daux gaux oc, fai caux ganh nyungc gorngv waac, caux ninh mbuo Tin-Hungh gorngv waac nor, zuqc zorqv njiec dapv sienh nyei kuotv. Ndaa^ni^en daaih nzunc nzunc ninh hnangv nor zoux, hnoi-hnoi daaih hnangv nor zoux, ninh ei jienv zoux. Ninh mbuo zorqv ninh zoi njiec sienh nyei kuotv, sinx ninh sienx fim orqc. Hnangv nor Tin-Hungh nanv jienv sienh nyei nzuih, mv bun sienh ngaatc ninh. Liuz hungh caux gorngv, Ndaa^ni^en aac, meih hungh njoux meih fai? Ndaa^ni^en gorngv, Yie nyei Tin-Hungh buatc yie mv zoux dorngc, ninh goux jienv yie nyei. Hungh zorqv wuov deix mienh dongh zoux hoic ninh wuov deix zoi njiec sienh nyei kuotv. Sienh mv duqv nyanc ziex hnoi, ngorc gorx ndortv mv njiec taux ndau ngaatc nzengc wuov deix. Naaiv Ndaa^ni^en, hnangv nor Ndaa^ni^en nyei doic ni orqc. Hungh orqc, zoux zienh daaih hlang nyei, lungh ndiev mienh gapv zunv nzengc daaih zaangc wuov dauh zienh, ndoqv njiec baaix zienh, baaix miuc-fangx. Mv baac Ndaa^ni^en nyei doic gorngv orqc, buo dauh gorngv, Yie mbuo mv ndoqv njiec baaix zeix daaih nyei ga'naaiv. Yie mbuo zaangc zeix daaih dauh Tin-Hungh. Yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih njoux yie mbuo nyei. Se gorngv Tin-Hungh mv njoux yie mbuo, yie mbuo sienx ninh. Ninh mbuo gengh zoi ninh mbuo njiec douz-koiv. Mv gorngv taux naaiv mbuo douz ongx fai mbuo mienh waac gorngv orqc, mv baac domh douz zoi nyei mienh zungv taux ga'hlen naaiv douz zungv jorm zieqc ninh mbuo daic nzengc. Mv baac zoi ninh mbuo njiec mingh orqc, buo dauh zoi njiec, mv baac hungh mangc buatc maaih biei dauh. Tin-Hungh njoux ninh mbuo, sinx ninh mbuo sienx fim, longc douz sinx gengh dongh wuov deix buo dauh orqc, Ndaa^ni^en doic, longc douz sinx. Yie mbuo sienx Tin-Hungh, ninh haih njoux yie mbuo. Se gorngv Tin-Hungh mv njoux yie mbuo, yie mbuo yaac sienx Tin-Hungh. Nyungc zeiv buangv nzengc sinx jiex nyei sienx fim. Hnangv yie gorngv, yie haih gorngv jienv mingh ziex laaic lauh ziex dauh nyei, mv baac yie gorngv dien bun mbuo buatc, weic zuqc mv deix naaiv mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei, Tin-Hungh hnangv nor sinx ninh mbuo sienx fim. Haaix nyungc bun mbuo sienx dorngc, sienx pien, sienx piatv, sienx zorpc, mbuo oix zuqc sinx, mbuo oix zuqc buov guangc, mbuo oix zuqc gaatv guangc, mbuo oix zuqc zorqv guangc. Mbuo zuqc longc Ging-Sou nyei waac zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc, zaah mbuo ganh nyei hnyouv, zaah mbuo zoux nyei sic, zaah mbuo ganh sienx nyei jauv, zaah mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc dorngc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei waac sinx. Hnangv 1 Bide Sou 4 zaang 12 yiemc mingh taux 19 yiemc. Ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx hnamv maiv mengh baeqc. Meih mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc sinx mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei nor, Tin-Hungh longc ziex nyungc sinx mbuo nyei sienx fim, weic zuqc ninh oix sinx mbuo daaih gauh cing-nzengc, gauh zuangv ninh, zuov taux mbuo nzuonx seix. Yie se gorngv mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih dongh wuov laanh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh daaih corc haih gauh baamz zuiz, mv haih orqc. Doqc 1 Yo^han Sou 1 zaang mingh taux 3 zaang mbuo buatc taux cing nyei, mbuo mv haih hnangv nor zoux. Weic naaiv Tin-Hungh nyei waac sinx mbuo nyei sienx fim. Da'yietv nyungc orqc, Tin-Hungh nyei waac sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo zieqv duqv orqc, haaix nyungc jaav, haaix nyungc zien, mbuo zuqc zorqv cuotv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc dorh zien nyei bieqc, dorh jaav nyei cuotv orqc. Haaix nyungc hoic mbuo nyei, mbuo zuqc guangc nqoi, mbuo zuqc dorh longx nyei bieqc daaih tengx mbuo bieqc daaih hnangv nor. Haaix nyungc bun mbuo leih go Ziouv deix, mbuo zuqc guangc nqoi, oix zuqc mingh nitv fatv Ziouv. Naaiv hnangv nor, yie gorngv taux mbuox mbuo jiex daaih, yie gorngv hnangv maaih dauh mienh maaih mienv zunc biaux mingh, liuz ninh mv dorh haaix nyungc daaih dapv bieqc, liuz tengx maaih siec dauh mienv nzuonx daaih loz wuov norm dorngx hnangv nor. Mbuo zuqc tiuv, mbuo zuqc tiuv orqc. Mbuo zuqc zorqv jaav nyei, mv zien nyei cuotv, dorh zien nyei bieqc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc dorh dongh wuov hnangv yie gorngv nor, hoic mbuo nyei guangc nqoi, dorh tengx mbuo nyei bieqc. Haaix nyungc bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh deix, mbuo daaih nitv fatv orqc. Haaix nyungc bun mbuo leih go deix, mbuo zuqc guangc. Mbuo mv haih gorngv yie guangc liuz hnangv mingh nitv fatv Tin-Hungh naaic, mv haih orqc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh orqc, yie qiemx Tin-Hungh, yie qiemx Tin-Hungh hnangv haaix nor sinx yie nyei sienx fim? Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh sinx mbuo maaih gamh nziex nyei sienx fim orqc. Naaiv i ziex hnyangx jiex daaih naaiv orqc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh sinx mbuo dongh maaih gamh nziex nyei sienx fim. Maaih mienh mv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, dongh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh, dongh gorngv hnangv nyungc-nyungc cuotv daaih wuov dauh. Ninh mbuo gamh nziex gorngv wuon-baengc leih go Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo mv buatc taux Tin-Hungh dongh ninh mbuo horpc zuqc buatc nyei. Mouz laanh mienh buatc taux Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mbapv njiec ga'ndiev ndau hnangv daic mi'aqv nor. I^saa^yaa Sou 6 zaang, ninh buatc Tin-Hungh, ninh mbapv njiec ga'ndiev ndau hnangv daic mi'aqv nor. Yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh cing-nzengc gorngv mv haih buatc ninh, buatc ninh njang-laangc jiex ga'hlen hnangv, buatc ninh njang-laangc lungh muonz zanc hnangv, douz nor lungh hnoi zanc hnangv mbuonx nor hnangv, mv haih buatc Tin-Hungh, weic zuqc ninh doz. Mv baac mbuo buatc taux orqc, maaih mienh gamh nziex gorx ziex nyungc nyei. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh sinx mbuo gamh nziex nyei sienx fim. Mbuo zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh, oix zuqc mv duqv gamh nziex, oix zuqc faix fim nyei mv baac mv duqv gamh nziex. Maaih deix mienh gamh nziex gorx wuon-baengc hnangv yie gorngv nor, nyei janx-doic jiex daaih norm buoqc zaangc, duqv yietc hnyangx deix dorh yie mbuo mingh nyanc hnaangx. Yie mbuo juangc jienv daux gaux, norm-norm Thursday daux gaux orqc, juangc jienv daux gaux, juangc jienv zaah Ging-Sou. Ninh gorngv mbuo lauh haic mv duqv nyanc hnaangx aqv, mbuo zuqc mingh nyanc hnaangx. Yie gorngv, aav, ih hnoi yie haiz mv kungx gorx, haiz mv kungx gorx. Ninh gorngv, daaih maah, daaih nyanc hnaangx, mbuo lauh haic mv duqv nyanc aqv. Mingh haaix ndau nyanc orqc? Mingh buffet nyanc. Mbuo ganh juangc jienv zorqv nyanc. Ninh gorngv, daaih maah, yie bun, yie maaiz orqc. Maaih haaix nor dorh nyei jaiv sin naaiv orqc. Maiv gorngv mv kungx gorngv, daaih maah, mbuo lauh haic mv duqv gapv zunv aqv. Meih zungv zuqc maaiz ninh heuc daaih. Yie mingh taux zorqv nzunc nyanc liuz haaix, nyanc liuz haaix zungv haiz jaang sietv nzengc oc. Ninh nyungc nqorngv-famv hnamv nyei, mienh naaiv camv zueiz jienv nyanc nor, nyei hnyouv hnangv nor hnamv haiz jaang sietv gorngv mangc buatc mienh zueiz jienv nyanc. Yie mangc jiex nyei ga'hlen wuov bung oc, buatc maaih hietc dauh m'sieqv dorn gu gox mienh 80 hnyangx deix dorngx mba'biei mbopv baeqc zueiz jienv wuov, jatv gorngv waac jatv njien-youh. Yie gorngv, m'deix mienh nor, se gorngv ninh mbuo zuqc haaix nyungc baac ninh mbuo corc maaih orn-lorqc nyei. Mv zeiz hnangv maaih deix mienh gamh nziex gorngv yiem biauv wuonx jienv ninh mbuo ganh hnangv loh nor. Ih zanc ninh mbuo biauv benx loh mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo gamh nziex gorngv mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh sinx mbuo maaih gamh nziex nyei sienx fim. Maaih deix mienh maaih cai nyei sienx fim oc. Ninh mbuo mv sienx gorngv Tin-Hungh haih goux ninh mbuo hnangv yie gorngv nor. Tin-Hungh haih goux jienv mbuo nyei, bun mbuo mv buangh zuqc baengc. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo buangh zuqc baengc, Tin-Hungh maaih jaav haih zorc mbuo nyei. Se gorngv Tin-Hungh ginv zorc, ninh haih ginv dorh mbuo mingh tin-dorngh. Sienx Yesu mienh aah, duqv longx gunv maiv haaix nyungc sic baac. Hnangv nor oc, tov mbuo daux gaux jienv oc, faah hlaax oc, yie mbuo mingh gapv zunv yiem ndiev LA nyei dorngx, wuon-baengc camv jiex nyei dorngx oc. Mingh wuov, ninh mbuo yietc zungv dorh jiu-baang mienh, 5000 dauh mienh, dongh wuov ninh mbuo douc doz ei Ging-Sou nyei mienh. Ninh mbuo gorngv goux ba'gi yungh nyei mienh nyei wuic nor. Ba'hnyangx ninh mbuo mv maaih, mv baac jiex daaih yie mingh wuov oc. Maaih 70 norm deic-bung nyei mienh daaih, 50 norm saengv nyei mienh daaih gapv zunv, dongh ninh mbuo gengh porv Ging-Sou, ei Ging-Sou nyei mienh deix ninh mbuo gapv zunv daaih mingh hoqc. Liuz nor ninh mbuo gorngv taux gorngv hnangv nor mienh naaic camv naaic. Ninh mbuo mv maaih haaix dauh buang hmien oc. Nor maaih ganh nduqc dauh buang jienv hmien zueiz jienv wuov fai hnangv nor oc. Meih daaih zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, daaih zuqc daux gaux jienv oc. Mingh bieqc cie mbuo daaih yietc jauv mingh, zueiz dorngx mbuo yietc jauv zueiz, nyanc hnaangx mbuo yietc zungv. Yietc nyungc mbuo hnamv taux gorngv hoqc bungx hnyouv doic. Mv deix doic naaiv, douc doz doic naaiv, mbuo zuqc hoqc bungx hnyouv doic. Laanh bungx hnyouv laanh. Mbuo jiu-baang naaic hnangv nor, wuon-baengc naaic caeqv nzaanx maaih ziex dauh jiu-baang. Ninh mbuo gamh nziex gorngv weic zuqc ninh mbuo maaih gamh nziex oc, liuz ninh mbuo sienx fim mv wuonv oc, liuz meih laaic yie laaic meih, meih gamh nziex yie gamh nziex meih. Zoux gorngv mbuo mv haih benx yietc norm sin. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh oc sinx mbuo maaih gamh nziex nyei sienx fim, maaih cai nyei sienx fim, maaih mau, maaih pien nyei sienx fim. Weic wuon-baengc maaih ziex dauh ninh mbuo mau gorx. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mau nyei mienh oix zuqc fingv jiez daaih, daic nyei mienh oix zuqc nangh jiez daaih. Maaih zorpc nyei sienx fim oc. Maaih deix maaih liangv nyei sienx fim. Maaih deix maaih zuiz nyei juoqc setv fiem-fingx. Tov Tin-Hungh fioux mbuo, sinx mbuo. Baulo ninh gorngv Tin-Hungh sinx mbuo weic bun mbuo duqv longx, weic bun mbuo benx domh mienh. Ging-Sou ninh gorngv, E^fe^so Sou da'3 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc, mbuo zuqc sinx naaic weic bun mbuo benx domh mienh, sienx fim gauh wuonv. Se gorngv mbuo mv maaih sic yiem mbuo nyei maengc naaic nor, mbuo nyei maengc naaic mbuo daaih zanc-zanc hnangv janx nyei waac hnangv niouv cie nor aqv. Mbuo niouv cie wuov domh jauv naaic mv maaih haaix nyungc sic, mv maaih haaix nyungc jauv zaqc nor, mbuo daaih niouv jienv an jienv cruise control, caaiv jienv 70 liuz mbuo daaih mv guen mv goux zungv mv mangc haaix nyungc daaih goiv mingh hnangv oc. Mv baac dangh mbuo buatc janx fai mbuo buatc sic fai buatc ndau fai buatc jauv ngau fai nor, mbuo se daaih nyanc dangh mbuo se daaih gauh nzang deix. Mv zeiz nor ziex nzunc mbuo zungv haiz oix njormh gorx, mv daaih nungx jienv m'zing goiv mingh hnangv. Mv baac mbuo yietv buangh zuqc sic nor, mbuo gauh nzang deix, gauh nyie deix daaih mingh yiem mbuo nyei maengc, lingh wuonh nyei maengc hnangv nor oc. Zorqv mbuo nyei maengc mv maaih sic nor, mbuo daaih hnangv oix njormh nyei mingh hnangv. Baulo gorngv taux sinx jiex nyei sienx fim yiem da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'1 zaang da'3 yiemc gorngv, Zuangx gorx-youz aac, yie mbuo oix zuqc zanc-zanc weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic, laengz zingh se horpc nyei, weic zuqc meih mbuo gunv zoux gunv sienx henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo gunv zoux gunv sienx henv jienv faaux. Gunv zoux gunv sienx henv jienv faaux. Mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei mauv zuqc sinx naaic hnangv nor. Sinx nyei hnangv nor, gunv zoux gunv sienx henv jienv faaux. Mbuo mv zuqc sinx naaic, mbuo mv haih sienx henv oc. Naaiv nyungc zeiv oc, se gorngv mbuo nyei gong yaac longx nyei, mbuo zinh nyaanh yaac longx nyei, mbuo sin zaangc yaac longx nyei, mbuo hmuangv doic yaac longx nyei, mbuo nyei haaix nyungc biauv zong ga'naaiv maaih longx nyei oc. Dongh nyungc mienh ninh mv zuqc sinx naaic, ninh haaix zanc daaih fih hnangv nyei. Mv baac se gorngv mbuo buangh zuqc sic deix, mbuo buatc oc, o, bun mbuo haih nyie daaih nzang daaih. Meih mbuo gorqv-mienh laanh yaac zuqc hnamv laanh, gunv zoux gunv zoux camv jienv faaux. Ninh gorngv mbuox mbuo, Baulo gorngv taux sinx jiex sienx fim naaic hnangv nor. Hnangv nor, se gorngv mbuo zuqc sinx liuz nor, Tin-Hungh sinx liuz mbuo hnangv nor, duqv sinx liuz sienx fim naaic, sinx liuz nyei sienx fim nyei mienh ziouc hiuv Ziouv camv faaux. Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang 18 gorngv, oix zuqc yietc zei hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc caux ninh nyei en ceix camv faaux. Mv zuqc sinx nyei mienh aqc duqv hiuv duqv Tin-Hungh nyei oc. Maaih ziex nyungc daaih dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo se hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Hnangv oc, Janx gorngv meih maaih biaa hlaax nyeic ziangh nor, meih hiuv duqv longx gorx. Yie maaih dauh doic nor, da'hnangv nyei youz nor, mv haih yangh zaux nyei ziangh hoc se daaih caux Ziouv yangh. Yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo haih yangh nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv nangc caux Ziouv yangh, mbuo mingh naaiv mingh wuov nyei, daaih buoqc zaangc mbuo zungv mv daaih benx. Mv baac zungv mbuo mv haih yangh jauv oix mingh buoqc zaangc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, sinx liuz nyei sienx fim naaic bun mbuo gauh hiuv Ziouv camv faaux. Sinx liuz nyei sienx fim nyei mienh naaic ziouc maaih mbiuv caux biux mengh gorngv ninh mbuo zoux nyei gong. Yie mbuo yiem yie mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh nyei nza'hmien zanc-zanc jangx taux meih mbuo weic sienx Yesu Giduc zoux nyei gong. Meih mbuo hnamv ninh ziouc zoux gong kouv yaac kaux wuonv mbuo nyei Yesu Giduc maaih lamh hnamv. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'faam yiemc. Sinx jiex nyei sienx fim naaic ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, maaih mbiuv biux mengh yiem ninh mbuo zoux nyei gong. Meih mv haih gorngv meih hnamv Tin-Hungh nyei mienh meih mv zoux ei Tin-Hungh naaic, mv haih oc. Sinx liuz nyei sienx fim nyei mienh naaic, maaih goiv yienc nyei maengc. Maaih goiv yienc nyei maengc gorngv Ziouv nyei doz. Naaiv ninh hnangv naaiv gorngv, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'betv yiemc taux da'ziepc yiemc gorngv, Ziouv nyei doz maiv daan yiem meih mbuo nyei zunh cuotv mingh gormx Maa^si^ndo^nie Saengv caux Aa^kaa^yaa Saengv hnangv. Norm-norm dorngx nyei mienh yaac haiz gorngv meih mbuo sienx longx Tin-Hungh. Yie mbuo ziouc maiv zuqc aengx gorngv haaix nyungc aqv. Wuov deix zuangx mienh gorngv yie mbuo mingh meih mbuo naaic, meih mbuo hnangv haaix nor zipv yie mbuo, yaac gorngv meih mbuo hnangv haaix nor guangc liuz miuc-fangx daaih lorz Tin-Hungh weic fu-sux ziangh jienv zien nyei Tin-Hungh. Muangx longx naaiv oc. Te^saa^lo^ni^gaa nyei mienh ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo sienx longx Tin-Hungh oc, ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo guangc liuz miuc-fangx daaih lorz Tin-Hungh. Maaih deix mienh guangc liuz mienv mv baac mv daaih lorz Tin-Hungh. Guangc liuz mienv ziangx mi'aqv loh, buov liuz mienv ziangx mi'aqv oc, mv baac ninh mv daaih sienx Tin-Hungh. Mv baac mv norm jiu-baang oc, sinx liuz nyei sienx fim nyei mienh naaic, ninh mbuo guangc liuz miuc-fangx, ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh weic fu-sux ziangh jienv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv daan gorngv daaih lorz hnangv, ninh mbuo daaih fu-sux Tin-Hungh, zien wuov dauh Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo yaac zuov Tin-Hungh nyei Dorn yiem tin-dorngh njiec daaih, dongh daic mingh Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Ninh yaac njoux ninh mbuo leih ndutv nqa'haav hingv, maiv zuqc Tin-Hungh nouz. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'yietv zaang da'betv yiemc taux da'ziepc yiemc nuqv taux ziex nyungc. Sinx jiex nyei sienx fim mienh naaic, ninh mbuo guangc liuz mienv, ninh mbuo daaih lorz Tin-Hungh, daaih fu-sux Tin-Hungh, zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac hnangv nor zuov jienv Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc. Ninh mbuo zuov jienv ninh mbuo maengc dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc. Mbuo ziangh mbuo nyei maengc hnangv nor zuov nyei aqv. Zuov joux waac naaiv, se gorngv mbuo hiuv duqv haaix nyungc zuov nor, gengh hnamv zaaic nyei. Mbuo zuov taux joux waac naaiv, a'hmuangx yie caux dauh doic gorngv waac, yie gorngv mbuox ninh wuov, ninh auv mingh zoux gong yiem dien norm dorngx go nyei, liuz ninh yiem wuov jauv zuov jienv ninh auv. Ninh gorngv a'hmuangx zungv bueix mv njormh, weic zuqc ninh zuov ninh auv, ninh auv mingh zoux gong lauh haic, maaih wuon-baengc daaih liuz, ninh oix ninh auv nzuonx laangz aqv. Ninh zuov mv duqv ninh auv, zuov mv duqv buatc ninh auv aqv. Hnangv nor zuov nyei. Mbuo nyei maengc mv baac mbuo hnangv nor zuov nyei. Zuov mv duqv dongh Yesu nzuonx aqv. Zuov mv duqv Yesu nzuonx daaih mbuo zungv caux ninh yiem, yiem tin-dorngh oc. Yiem tin-dorngh naaic mv zeiz gorngv mv daan gorngv mbuo mv zuqc ngorc, mv zuqc mun, mv zuqc nzauh, mv zuqc nyiemv, m'deix naaic zungv duqv nzengc. Mv baac yiem tin-dorngh naaic mbuo duqv caux dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv yietc liuz yiem. Naaic gauh longx jiex, maiv maaih waac beiv aqv. Sinx liuz nyei sienx fim nyei mienh ziouc benx hnyouv jangv hnyouv ndaauv nyei mienh. Baulo ninh gorngv, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'betv zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc ninh gorngv, mv deix mienh ninh mbuo jomc nyei mienh, mv baac ninh mbuo maaih hnyouv jangv hnyouv ndaauv tengx mv deix mienh aengx gauh jomc ninh mbuo nyei mienh. Sinx jiex sienx fim mienh, mbuo buatc hnangv haaix nor longc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo nyei ga'naaiv, lengc jeiv benx fangx oc. Gorngv taux gorngv mbuo longc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei tengx mienh jomc mienh, bun cing gorngv mbuo duqv sinx jiex. Mbuo mv haih dorh jienv mingh yietc nyungc yiem mbuo maengc. Yopv ninh gorngv taux, yie la'gaengv cuotv seix, la'gaengv nzuonx seix. Maaih deix nor ninh mbuo hoqc Ging-Sou nyei waac ninh mbuo hiuv duqv gorngv, yie mangc daaih mv lauh haih nzuonx seix aqv. Yie fungx ndaangc bun Tin-Hungh. Yie fongc horc bun Tin-Hungh oc, dongh yie maaih nyei. Mbuo zueiz jienv naaiv oc, maaih dauh mienh hnangv nor zoux. Mbuo hopv wuom nyei dorngx, maaih dauh mienh hnangv nor zoux. Mbuo yiem jienv naaiv biauv, maaih dauh mienh hnangv nor zoux. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo aav lamh nzuonx seix aqv, ninh mbuo maaih nyei ninh mbuo fongc horc. Maaih deix nzuonx seix mingh ninh mbuo fongc horc dongh ninh mbuo maaih nyei tengx zorc jiu-baang. Weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mbuo zieqv duqv naaic. Da'hnangv wuov zanc mbuo yiem jiex sunx pa'natv mbuo daaih Meiv Guoqv deic-bung nor, mbuo hiuv duqv mv lauh mbuo daaih Meiv Guoqv deic-bung aqv. Mbuo daav nyaanh daaih fungx mingh bun Meiv Guoqv deic-bung mienh tengx siou jienv, mbuo taux wuov daaih mbuo duqv longc. Mv gunv nyaanh limc, nyaanh dangh, jiem fai jiex-waanh fai haaix nyungc baac mbuo fungx daaih wuov ndaangc. Maaih deix mienh mv hiuv duqv, laaic duqv mingh Meiv Guoqv deic-bung maaih nyei maaiz nyanc nzengc. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih maaiz za'gengh gauh jaaix deix. Ih zanc oix longc zungv lorz mv duqv mi'aqv. Maaih deix mienh hnangv nor, hnangv Ging-Sou gorngv nor, taux tin-dorngh hnangv douz zieqc liuz taux daaih nor, biaux douz taux daaih douz zieqc zueih douh sioux nor, taux wuov tin-dorngh yietc nyungc mv maaih. Mv baac maaih deix ninh mbuo hiuv duqv gorngv, yie yiem naaiv seix zaangc Tin-Hungh bun yie maaih qaqv maaih banh zeic, yie longc daaih weic Tin-Hungh. Sinx liuz sienx fim nyei mienh naaic, ninh mbuo benx hnyouv jangv hnyouv ndaauv nyei mienh. Corc mbuo doqc da'nyeic Ko^lin^to Sou da'betv zaang mbuo buatc cing nyei. Sinx liuz sienx fim nyei mienh benx nangh nyei sienx fim, mv zeiz daic nyei sienx fim. Yiem Ging-Sou naaiv, yiem Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 14 mingh taux 17 naaic, maaih buo setv sienx fim oc. Buo setv sienx fim. Daic nyei sienx fim naaic haaix nyungc oc? Daic sienx fim naaic kungx gorngv hnangv, maiv ei jienv zoux, se dorngx daic mi'aqv, hnangv mbuo baaux nzung nor oc. Da'yietv jiex nyungc sienx fim naaic, daic nyei sienx fim. Daic nyei sienx fim gorngv hnangv, maiv ei jienv ganh gorngv nyei waac zoux, benx dorngx daic. Da'yietv nyungc sienx fim. Da'nyeic nyungc sienx fim oc, mienv nyei sienx fim. Mienv nyei sienx fim se kungx hiuv duqv gamh nziex hnangv, mv baac mv ei jienv zoux. Mienv hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei, ninh sin zinx jienv yiem, mv baac ninh corc baamz jienv zuiz mingh. Hiuv duqv gorngv maaih hnoi ninh ndortv deic nyuoqc aqv, mv baac ninh baamz jienv zuiz mingh. Mienv nyei sienx fim naaic nor ninh hiuv duqv maaih Tin-Hungh. Mv baac da'faam wuov nyungc sienx fim oc, da'faam wuov nyungc sienx fim naaic, nangh nyei sienx fim. Nangh nyei sienx fim oc. Mv daaih gorngv nangh nyei sienx fim naaic, liemh gorngv, liemh hiuv duqv, liemh haiz, yaac maaih hnyouv, buangv hnyouv, buangv eix, ei jienv zoux. Naaic nangh nyei sienx fim oc. Yaagorpc naaic gorngv, zorngv mbuo doqc Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 14 yiemc taux 17 yiemc, yie nzutv zunv daaih gorngv hnangv nor bun mbuo mangc taux buo nyungc sienx fim nyei naaic. Naaiv nor mbuo mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc sienx fim oc. Ih hnoi mbuo haiz nyei, mbuo daaih nzutv zunv gorngv oc. Mbuo maiv haih wuonv se gorngv mbuo mv zuqc sinx. Se gorngv mbuo tov Tin-Hungh tipv mbuo nyei sienx fim nor, mbuo maaih leiz gorngv tov Tin-Hungh sinx mbuo. Sinx jiex nyei sienx fim naaic gengh mbuoqc horngh haic, hnangv Yesu ganh mbuoqc horngh. Yesu yiem naaiv baamh gen naaiv nduqc nyungc Yesu mbuoqc horngh naaic, mbuo hiuv duqv mbuoqc horngh haaix nyungc nyei? Nduqc nyungc Yesu mbuoqc horngh naaic, ninh mbuoqc horngh Kaa^mbe^ne^am baeng-bieiv nyei sienx fim. Mbuo jangx duqv nyei saah? Mv dauh baeng-bieiv, yie nzutv zunv gorngv baeng-bieiv nyei bou mv longx butv baengc, ninh mingh paaiv bou mingh lorz Yesu. Yesu mingh tengx zorc naaic, Yesu gan jienv jauv mingh. Ninh gorngv mbuox ninh baeng, maaih dauh bou mingh taux mbuox Yesu, ninh gorngv mbuox Ziouv, Ziouv daaih jienv lorqc. Ninh gorngv, mbuox Ziouv, mv zuqc daaih, mv daaih aqv. Yie mv puix duqv meih daaih nyei biauv. Yie ganh yaac zoux baeng nyei mienh. Yie gorngv nyei waac maaih hatc maaz. Yie gorngv mbuox mv dauh baeng mingh naaiv, mv dauh baeng mingh wuov mi'aqv. Yie mv zuqc mingh taux wuov gorngv, mv baac yie gorngv nyei waac maaih hatc maaz nyei. Yie sienx gorngv meih gorngv nyei waac maaih hatc maaz nyei. Meih mv zuqc daaih nyei biauv, yie mv puix duqv zipv meih. Yesu haiz hnangv nor gorngv, Yesu mingh zuqc aav lamh taux ninh biauv aqv. Liuz maaih dauh mienh hnangv naaiv gorngv mbuox ninh hnangv nor oc. Yesu haiz ninh hnangv naaiv nor gorngv ziouc mbuoqc horngh haic. Ging-Sou ninh gorngv, mbuoqc horngh haic mv dauh mienh nyei sienx fim. Ninh huin hmien mangc gaax, ninh gorngv, ninh mbuox deix ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, yie mbuox meih mbuo, yie maiv gaengh buatc jiex mienh sienx ndongc naaiv longx. Liemh I^saa^laa^en Mienh yaac maiv maaih yietc dauh. Lugaa Sou da'cietv zaang da'juov yiemc, Matv^tai Sou 15 zaang 28 yiemc. Mbuo buatc Yesu ninh gorngv ninh mbuoqc horngh haic mv dauh mienh nyei sienx fim. Yesu oc, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, ninh mbuoqc horngh nduqc nyungc, mbuoqc horngh mv dauh mienh sienx ninh. Ninh gorngv ninh zoux baeng-bieiv maaih hatc maaz nyei mienh. Yesu maaih hatc maaz, Yesu gorngv hnangv baengc longx aqv. Maaih mienh corc maiv hiuv duqv naaic oc, zuqc mienh deqv jienv yie mbuox gorngv se haih longx mv bei lorqc. Mienh mv gorngv taux yie mbuox ninh zungv haiz haaix jangx baengc haih longx. Zuqc taux nyei biauv daaih gorngv liuz nor se haih longx mv bei lorqc. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo zaangc zienh naaic mbuo hnangv nor zoux oc. Mv baac zaangc mv dauh Ziouv naaic mbuo sienx gorngv ninh maaih hatc maaz nyei oc, ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Mbuo mv gaengh tov ninh zungv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac mbuo zoux nyungc tov hnangv naaiv sienx Yesu mienh, mbuo tov bun cing gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv. Mbuo mv gaengh tov ninh zungv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Jiem zungv zuqc sinx ziouc benx zien jiem. Zien jiem sinx ndongc haaix baac benx 99.9999 mingh wuov douc hnangv. Mv baac jaa sinx jaa zien. Jiem sinx ndongc haaix hnangv yie gorngv nor, mv haih dunh yunh. Yiem naaiv baamh gen mbuo yaac hnangv nor, zuqc sinx ndongc haaix baac mbuo nyei sienx fim mv haih dunh yunh. Zuov taux mbuo duqv buangh Yesu hmien doic hmien, zuov taux mbuo nzuonx seix fai Yesu daaih da'nyeic nzunc, mbuo nyei sienx fim se daaih buangv, mbuo nyei sienx fim se daaih hlo, se daaih gaux benx domh mienh. Sienx fim gauh zuqc zanc-zanc sinx. Jiem mbuo zorqv zuqc sinx. Maaih ziex nyungc jaa-jiem jaa-nyaanh. Mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo zuqc mienh dorh jaa-nyaanh daaih maaic nduov mbuo oc. Haiz gorngv nor, hiuv duqv nyei mienh nor, mbuo mv zuqc nduov, mv hiuv nyei mienh zuqc nduov. Sienx fim yaac hnangv nor, hiuv duqv Ging-Sou mienh mv zuqc nduov, mv hiuv duqv Ging-Sou mienh zuqc haiz mienh dorh ziex nyungc daaih nduov. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv zien Ging-Sou nyei waac cingx daaih haih hiuv duqv haaix nyungc jaav. Mv hiuv duqv zien naaic mv hiuv duqv jaav nyei. Naaiv gengh zien gorngv mbuox mbuo sienx fim gauh zuqc zanc-zanc sinx jienv, jaa sinx jaa zien, zuqc sinx zuqc douz buov nyei ziangh hoc naaic mv zeiz hungh hec. Mv zeiz hungh hec orqc. Sinx liuz za'gengh buatc cing. Yie mv zuqc paaix nyei zaux, yie mv hiuv duqv gorngv zaux jaax-zinh. Yie faaux tei nzunc nzunc yie mv laengz zingh jiex Tin-Hungh. Ih zanc mv maaih yietc nzunc yie faaux tei taux gu'nguaaic tei naaic yie mv laengz zingh Tin-Hungh, mv maaih. Zinh ndaangc yie faaux mv duqv tei orqc, zaux mun daaih kekv jienv faaux mv duqv, njiec mv duqv, njiec gauh mun deix faaux. Faaux nor mbuo baav jienv i diuh hieqv, mbuo corc hungh hec faaux, njiec naaic mv haih baav. Zinh ndaangc tiux faaux tiux njiec ziex ziepc hnyangx mv laengz zingh jiex Tin-Hungh, corc gorngv benx sorngx qaqv tiux faaux tiux njiec. Zuov taux zaux mun daaih zuqc sinx liuz, se daaih buatc mienh zaux mun mbuo yaac haih gauh korv-lienh deix. Zinh ndaangc nor mbuo buatc mienh zueiz jienv don orqc, buatc mienh donc nor mbuo tiux bieqc poux orqc, mbuo gorngv, Ov, dauh mienh donc haic, mbuo tiux jiex ndaangc mingh, bieqc mingh, mbuo mv zuqc zuov ngaih ninh orqc. Ih zanc nor mbuo tiux jiex ndaangc mingh koi jienv gaengh bun mienh dongh zaux mun nyei mienh bieqc, weic zuqc mbuo duqv sinx liuz mbuo hiuv duqv mueiz, hiuv duqv korv-lienh mienh. Mv gunv mbuo zuqc sinx weic haaix nyungc orqc, mbuo zuqc liuz mbuo se daaih hiuv duqv. Mv zeiz nor mienh gorngv mbuox mbuo naaic, mbuo mv duqv seix mueiz orqc, mbuo mv hiuv duqv. Zien mbuo nyei maengc hnangv nor nyei, hnangv sinx jiex nyei jiem orqc, sinx jiex nyei nyaanh, hnangv douz sinx nor. Douz naaic mv daaih gorngv sinx jiem sinx nyaanh, sinx ndeic orqc. Yiem mbuo naaiv mbuo buatc douz sinx ninh buatc haaix nyungc njang nzengc, buatc miev cuotv daaih buatc nzueic nyei orqc. Sinx lomc, mbuo naaiv mbuo sinx lomc orqc, douz sinx lomc, cuotv daaih ninh buatc haaix nyungc njang nyei, buatc yaauc nyei. Se gorngv mbuo oix maaih wuonv nyei sienx fim, zien nyei sienx fim, mbuo oix zuqc sinx. Bun Ziouv longc Ging-Sou sinx, longc mbuo buangh zuqc nyei sic sinx, longc kouv naanc sinx, longc kuonx naanc sinx, longc baengc sinx, hnangv douz nor sinx. Mv zuqc sinx orqc, mbuo nyei sienx fim mv haih wuonv, jaa sinx jaa wuonv. Mbuo mv sinx mbuo yaac mv hiuv duqv mbuo nyei sienx fim cing, mbuo mv hiuv duqv dingc. Mbuo mouz laanh sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo maaih mv fih hnangv. Mbuo nyei sienx fim naaic mv fih mbaengc. Mbuo nyei sienx fim naaic mv fih hnangv. Mbuo nyei sienx fim naaic mv fih ndongc. Sinx nyei jauv yaac mv fih hnangv, yaac mv fih ndongc. Maaih deix mienh zuqc sinx mv dien hnangv, fingx jiex daaih. Maaih deix zuqc sinx ndo nyei, ninh mbuo se daaih hiuv duqv. Maaih deix buatc mienh sinx hnangv, haeqv ninh mbuo yienc mi'aqv. Maaih deix ganh zuqc sinx liuz se daaih goiv hnyouv. Naaiv hnangv nor maaih ziex setv ziex nzangh nyei, Tin-Hungh se daaih longc ziex nyungc daaih sinx. Sienx fim oix zuqc sinx, oix zuqc ei. Sienx oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo mv dungx hnangv mienv nor, sienx Tin-Hungh gamh nziex nyei, mv baac mv ei jienv zoux. Mbuo yaac mv dungx hnangv daic nyei sienx fim, sienx liuz mv baac mv ei jienv zoux. Mbuo zuqc hnangv nangh nyei sienx fim nor, sienx ei jienv zoux. Kungx sienx mv ei jienv zoux naaic gengh maiv lamh longc yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou dauh Yesu naaiv hnangv nor orqc. Mbuo sienx Yesu, mbuo zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux. Mbuo mv ei jienv ninh nyei waac zoux naaic, mbuo mv zeiz sienx Ging-Sou dauh Yesu. Sienx mienh douc wuov dauh, sienx mienh nzamc wuov dauh, sienx mienh sing wuov dauh, sienx mienh zunh wuov dauh. Mbuo zuqc sienx Ging-Sou dauh Yesu. Yaagorpc ninh gorngv sienx fim se mbiuv yiem mbuo sienx nyei caux mbuo ziangh nyei maengc. Yaagorpc Sou da'2 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc. Mbuo oix zuqc maaih sienx fim, oix zuqc maaih sinx jiex nyei sienx fim. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix. Mbuo sienx naaic nyei. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh gengh ziepc zuoqv nyei ceix zingh nyeic bun dongh sienx wuov deix nyei. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, laengz zingh Tin-Hungh nyei en nyei. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc maaih sinx jiex nyei sienx fim. Hnangv Yaagorpc gorngv nor, zoux haaix nyungc zuqc maaih sinx jiex nyei sienx fim? Se gorngv mbuo mv maaih sinx jiex nyei sienx fim oc, mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv gengh jienv nyei hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc.